U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrbe Tvoje Isus. Sveta Mario, majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrbe Tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše, amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrbe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše, amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod u trbe tvoje Isus. Sveta Mario, majko Božija, moli za nas grešnike sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod u trbe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrbe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plodu trbe Tvoje Isus, Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plodu trbe Tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod u trbe tvoje Isus. Sveta Mario, majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrbe Tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.